Un jour fade et brumeux. Le soleil est dehors. Le bruit est aux abois, la colère s'étrangle, la haine et son venin électrisent un angle du crâne tatoué d'une tête de mort. Le visage distord, l'œil hors de son orbite, le point de la terreur narcissique et pervers se lève pour un mot, un regard de travers, et sauvage et fougueux corrige la maudite. Carencé de l'esprit, demi-dieu consacré, plus beau et plus malin, l'intelligence fière, il puise la grandeur et la beauté altière pour nourrir son ego et ses tares cachées. Il n'a rien à offrir, il use et il abuse. S'il est la perfection, l'autre n'est qu'un défaut, à gommer, écraser, détruire s'il le faut. Et il est vain surtout d'en attendre l'excuse. Apôtre du démon, il sort de son carton pour remuer l'acier dans le creux de la faille. Il insulte et rabaisse, il n'est qu'une racaille, se croyant grand seigneur, tendre comme un chaton. Mythomane endurci, plus grosse est l'imposture, plus sa puissance tait le fil incohérent de l'étrange récit que l'inscience dément si, à l'affût du fourbe, on tente l'aventure. La notion de respect n'a aucune valeur. L'autre n'est qu'un rampant, un simple ver de terre qui n'a pour ambition que de le satisfaire. Et si ce petit ver prenait de la hauteur? Il n'a rien de charmant et moins encore d'un prince. Il n'a pour ambition que la domination, l'emprise d'un sujet avec séduction, le temps d'enquinauder un petit cœur de nymphe. Séduire est son credo, l'amour un inconnu. Rêver de romantisme avec un narcissique est un doux euphémisme. En lui, tout est toxique. C'est un commun mortel qui se croit parvenu. Menteur, fabulateur, de culture sommaire, il veut faire illusion, paraître pertinent. Un esprit éclairé, réfléchi, clairvoyant ne peut croire longtemps ce bonisseur primaire. Un don certain pour cibler son souffre-douleur. Lui reconnaître un don n'en fait pas une étoile. Il piège sa victime en ouvrageant sa toile avant la privation constante du bonheur. Domestique du diable, cet indigent de l'âme ne sait, ne peut, ne veut gérer sa frustration. L'autre en est responsable et paye l'addition. Forcément, l'autre est là sans riposte et sans drame. La peine, son ivresse. Les sanglots, ses alliés, avec la dévotion de l'ultime puissance. Comme tout agresseur, un but de suffisance, il n'imagine pas qu'un ver puisse voler. Si courage fuyons est la meilleure voie à suivre, alors fuyez. Pour les moins éprouvés, au mental moins cassé par les chocs répétés, il faut saisir le jeu pernicieux qu'il emploie. Savoir et accepter l'impossible retour des brûlants instants, car le prédateur ruse, dupe, sans un remords sa victime confuse, et enfonce en son cœur les griffes d'un vautour. Comme le comédien n'a de cesse de plaire, la personne malsaine attend l'admiration. Riche de ses transports et se plaint d'attention, cesser les compliments ne peut que lui déplaire. S'il maîtrise amplement tout l'art du double jeu, la main tantôt velours, tantôt chaude de rage, c'est pour réduire l'autre à l'état d'esclavage. Gangréné jusqu'à l'os, le fuir est courageux. Pour déstabiliser le pervers narcissique, oser l'indifférence et le détachement, auquel il a recours lui-même très souvent. Sans public, il n'est plus qu'un cas pathologique. Qui n'a pas un pervers qui en dit Noël, un anniversaire ou une fête plaisante?
pas une seule fois, de façon récurrente. Dédaigner l'inconstant à l'œuvre du réel. Ces crises sont le trait d'un esprit immature. L'homme n'est pas fini, l'enfant n'a pas grandi et ne grandira plus. Qu'il sombre dans son cri, laissez-le mijoter dans son eau de saumure. Offrez-lui le sourire et le chant du bonheur, qu'il ne puisse jamais voler votre belle âme. Ne prenez pas pour vous l'acier chaud de la lame. Vous êtes le miroir de l'immonde gêneur.